Beniphi last year kudume uba ndiyathakatha? Kwesi sikolo ndifunda kuso ngoku, lapho last year ndiyiqhwetse ndiyafika, andaziwanga umntu nama ndazi mntu. Uba bungekho, yiza nendlebe ndize nendaba. Ububhizi khawubusima ngoku ndiyabalisa. Last year ukubone ndiyafika kwesi sikolo ndiyiqhwetse ndizokwenza grade 10. Ukubone ndifikile ke apha ndangqala ngqo eklasini ka-history. Xa ndifika phayana ndafumana nje ii-deskmates zam ezimbini ezitshayela nje intsangu ezingahoyanga ngxaki zabantu. Ukubone japhu ndifikile apha ke ndacaba ndiyavana shem no-deskmates bam because abangobantu banangxaki namntu. Okay, lahamba ixesha ukubone ndingulowo ke ngebreak uzihambela yedwa because andinatshomi. Lahamba ixesha kwa-history kwafakwa intoni i-maths lit. Uba kuzokwenziwa i-maths lit wara yabo. So abanye bahamba bayo kwa-maths lit ke ngoku abanye bayo kwa-pure maths. So ndahlukana njalo ke ngoku ndino-deskmate bam. Ndifikile ezantsi ke ngoku kwa-pure maths ndaqala abanye oo-deskmate. Okay, ndavana shem nabo nje mna ndicaba ndaqeqeshe nje. Okay, apha kuthi siba yi-3 bazitshomi bayi-2 ndingulo uyi-1 usisithathu apha kubo. Then apha ngasemva nabo bayi-3. Akucacileyo uba utshomi lo wesithathu apha kubo akavani nabahleli nabo, uvana naba mna ndihleli nabo. Ugeli lulapha emveni kwam omnye undwebe ntoni and nam ndindwebe ntoni. So savana ke nabani nogeli lapha emveni, satshintshiselana indawo zokuhlala nogeli uvana naba because nam ndivana naba ya. Hope niyandiva sharp. Mamelani apha ke savana notshomi sindwebile siba yi-3 mos. Nguye netshomi yakhe nam. Lo utshomi wakhe uthula indalo, then yena undwebe indalo. Hayi lahamba ixesha sivana notshomi lo. Kwafika i-holiday kaJohn. Mamela apha, kwafika i-holiday kaJohn. After ifika i-holiday kaJohn kwanyanzeleka uba sithini ke ngoku sithini siye eholideyini. Sahamba saye eholideyini nyhani, thensa onje i-holiday kaJohn ubusika apha sekhaya buntsho qho. Ndava ngetext, hayi tshomi mani, ndim utshomi wakho ubani. Ndicela tshomi yam siye kuba zitshomi. Because ndiyabona uba ngoku since ndidibene nomntu ondwebileyo andisekho serious esikolweni. Andisahoyanga andisathini ndihoye nje undweba. So tshomi ndicela nje siye kuba zitshomi. Ndathi kuye, no my friend, cool, akho ngxaki. Uba ucinga njalo ungenza njalo, andinamsebenzi naloo nto mna vele mos ndifike ndihamba ndiyi-1 apha ndingenatshomi. So ya zavulwa izikolo. Ukubona apha kume mind akho nto ithi bazawutshintsha indawo zokuhlala bathini. Ndiyazi sohlala sonke apha edesikeni but singabizo tshomi. Mamelani apha zavulwa izikolo, ndafika ugeli luthuleyo kule triple yethu efikile. Ukubona ndafika ndabulisa nyani ke ndahlala ndiske ndicofa ifowuni yam because andiseyotshomi nabo. So wathi umenza mncokolisa. Alright, afike utshomi ke olundwebileyo phaa late siphaa ngabo-8 sesihleli phantsi eklasini. Afike, hayi bo tshomi luthuleyo, hayi bo tshomi masimsofuna idesika phandle. Uyabo, hayi ndibe lost uba idesika yokuthini, idesika yantoni, kwenzeka ntoni apha. Uyabo, nyani baphakame babayi-2 baphuma baye phandle. Xa befika phandle bafike bafumana idesika baze eklasini. Xa befika eklasini bahlale kwirow ele kunale bebekade behlala kuyo nam. Ukuba ngoku amehlo seyithe phuhlu kum uba usobahle ushiya ngezitshomi kwenzeka ntoni. Yabo balosta abantwana baseklasini and iintloni zikum because why uzotshiwa zitshomi zakho obuvana nazo unyaka lo wokuqalile. Okay, bandishiye nyani bahambe ke bafa-3 babohla deskini yabo le kulaa row. Ndiqhwethe utshomi lo bekade itshomi nabo uba tshomi khawuzohlala nam apha edesikeni because like ndijonga apha eklasini engoku like ndineshayizi. Nyani ke soba utshomi eze afike ahlale nam. Nyani ke sincokole. Iphuma i-first break yabo ndihambe naye ke shem utshomi, icaba ngumntu nje naye shem ungenatshomi. Ndihambe naye utshomi. Second break uthe xa kuphuma ibreak wabizwa ngabe bekade hamba nabo utshomi lo ndihleli naye. Xa ebizwayo kuthiwa okay abizwe ke afika like abizwe kuncokolo. Abuye ke ngokugeli athi sobahle tshomi ndoyika mna. Ndizoyika ntoni? Kuthiwa wena awungomntu right. Ndithi njani? Kuthiwa njengoba ushiywe ngoonozibhaqangesho abo bohlala nabo is because wena uyathakatha. Okay, ndiyiginye uyeva. Ndithi no, it's fine. Abantu basoloko bethetha because bebengazude bangathethi kwenzeke le nto. It's fine. Nawe ubufuna usuka ungasuka because like sendiyiphelele nam lixhala laloo nto. Alright, athi no andizosuka sizovana sizoba right because nam andihoya ngaloo nto. Hayi ke lihambe ixesha. Zihambe imini, uyeva. Kuthe ngalaa veki ndingayaziyo, mamela apha, ngalaa veki ndingayaziyo. Kufika igqobo labantwana baka-physics ndingazange nababona nasebusweni naphi na apha esikolweni andibanobaza.
bafundisa ngosobahle nyani ke ndikhonje uba nangihamba netshomi yakhe bafike baze kum uba hayi tshomi ndithi hayi unjani ndiyaphila naphila tshomi kuthiwa wena tshomi uyathakatha and loo nto idume isikolo sonke so sifuna ukuxelela uba aba bantu ke ngoba ispritayo ngobani so tshomi wena udume kakubi apha esikolweni qha ke mna ke ndiphinde nayo ndiyiginye ngoba hayi wethu tshomi zami ndiyayazi loo way irayithi namsebenzi nayo bangathi abantu bangathini andinangxaki sharp fike enye iveki kufike enye iveki kufike lo geli kuhamba uyi-1 andimazi naye ufunisa ngam xa ifikayo andidibizwe yabo phandle xa mpuma phandle ngugeli uyandibiza hayi sobahle tshomi yho sana wena kuthiwa bana uyathakatha and njengoba uthakatha le nto besukile utshomi bakho kuways because utshomi lothuleyo waye wavalekelwa ngamehlo ehleli nawe notshomi wakhe wavalekelwa ngamehlo after evalekile amehlo akhe or andiyazi avaleke or abuhlungu after yenzekile loo nto wasiwa phi eSt John's for your prophet xa iprofetho phaya kuthiwa nguwe msasekhaya umntu othini omvala amehlo njani ke ngotshomi ndiyayiqonda uba le nto iyayisiba worse because naseklasini mandiboleka ipeni yomntu umntu othi andinayo ipeni or uba mhlawumbi ndiboleka ii-crayons or irula othi umntu andinayo loo nto so wezidana naye uthi because noba ndiyayibona irula nantsi othi andinayo tshomi kanye khayo yam woyika ntoni uthakatho sharp ke tshomi zam lihambile ixesha ukubane ngale mini iyi-1 lahamba kwafika i-second break ndinestress uba like idumile nyhani le nto wara and ke ngokuhamba phandle xa ndihamba like ndiyajongwa uba naku lo uthakathayo no ndiyaqonda azi ntoni maname ndiyoxela because ngoku into yoba ndiyethakatha idumile and ke ngoku idumile andithakathi xa ndiyoxela ngeshore ofisini xa ndifika phandle ke ndichubha istori uba kuthiwa kunje nanje le nto ndiyive ngemini ethi but andayihoya ndizoyihoya namhlanje because ndive ngobani banesi kuthiwa wababiza utitshala xa bebetitshala bafika nje hayi bethu wababuza bakhombana wathi mabahambe after behambile wanthi motivation uba mntanam usazodibana nento ezinje evasithi kuyafuneka uye kubatyekelele ufuneka uqine ukwazi ukumelana nee-problems zakho fight ii-battles zakho soba hayi bo ndikwa-grade 10 how am I going to fight my own battles ndizoxela ngoku because idume isikolo sonke uba ngoku mna ndiyathakatha lapho andithakathi mntu but ke ngoku wena undinika imotivation yeyi wandimotiveyitha umntu ndithi baphaze waphela unyaka ndithakatha mna waphela unyaka ndithakatha mna ndisoyika abantwana baseklasini yam because ndizobatyela iingqondo zabo akho mntu ufuna nto yam akho mntu unamdla wanto yam akho mntu unamdla wam akho nto etheni ndandiqonda uba andinasekhaya andilelanga bhadini libhadalile likum because wadumini uba ndizawugqiba unyaka mntasekhaya usukela ngoJuni okibiduma le nto till sivala izikolo oko mna bendiyi-witch fly by night ndiyandixelela ke mna ke zitshomi zam uba hayi ke sana kwathiwa ndiyathakatha and zitshomi zam lastly ke ngoku siphelile istori lastly ii-perfumes zikhona ndinazi-order after ziye zathathwa namantombazana but ke ndiphinde futhi ndafumana imali then ngokuthi ndaphinde order ezinye ii-perfumes zikhona if ufuna uthenga inamba yam ikhona kwibhayo nca. Yazi kule nto yam yosokola ndike ndayofuna umsebenzi ndafumana umsebenzi kwelinye iplasi lenkuku wathi lamlungu into zondinceda zondicholela la maqanda ugcwalisa ezi box engqondweni yam ndanalaa ngqondo into yoba ngaba funeka athi lo mlungu ebuya abuye kuklin apha kungekho kwaqanda. Ho! Siyaqala thina nobona umuntu ongutata othethela ukutya thina. Umuntu okhalazela ukutya nguwe wedwa umimingcili apha ubilise impandla uthethela ukutya nguwe wedwa kuthiwo kuwe nxa ungumuntu ongutata ujoyine kule migalelo yokutya nabantu abangomama. Ngonxa ujonge igrocery ujonge le mali beniyibetha ubona no. Akuhlangani wona ngobuza. Kuthiwa ngasuthi ndikhalazeli kutya ndikhalazela imali yami yobetha unana nasiblackmaila ngenqala mani nina guys ngeke. Ndisaqhubeka nale ndaba ezishumi bazalwane ngoba ndifuna amaKristu ayive. I'm not satisfied kwivideo yokuqala. Yabazalwane zimbini ezi zinto ziiJews neeGentiles.
ngumthetho negrace. Uzwile ke ngoku? Zi-Jews nomthetho kaMoses, and Gentiles and Jesus Christ under the grace. Namhlanje we are not governed by the old law of Moses. We are governed by i-principles zenkosi uJesu phansi komusa. Niyangizwa bazalwane? Ngisaqhubeka kule ndaba yesishumi ngoba kufuneka ni-understande ngokusekuhleni ngokucacileyo ukuba isishumi sasi-based kubantu bakwaSirayeli. Numeri 18 verse 21 uyabona onyana bakaSirayeli bakaLevi ndibanika zonke izishumi kwaSirayeli ukuba zibe lilifa ngenxa yomsebenzi wabo abasebenza wona, umsebenzi wentente yokuhlangana. Yayingumthetho lo owaphumayo kwaSirayeli uyalelwa kwizizwe ezili-11 to the 11 tribes, izizwe ezili-11 zabaSirayeli uba mazikhiphe isishumi zisikhiphele isizwe sakwaLevi, because isizwe sakwaLevi sasinganikwanga mhlaba, sasinganikwanga lutho. Abantu bakwaLevi babengaphangeli, bengenzi nix, babenikwe umsebenzi omnye ngoba bahlale endlini kaThixo basebenza umsebenzi kaThixo. If uyayifundisisa iTestament endala, yayizwa lo ngumsebenzi uThixo awunika bona, and it was not imali ngeso sikhathi futhi. Yes, uMalaki 3 verse 8 athi uMalaki zisana izishumi endlini kaJehova, asikho thina, asingeni ndawo thina, singaphandle thina, singeni ndawo. Even umthetho omdala akukho ndawo lapho umuntu oyi-Gentile oyalelwayo uba makanikele isishumi. Ungilalela? uMalaki pha ungumJuda, uprofeta kumaJuda uba amaJuda makanikele isishumi endlini kaThixo, ngoba akasasinikeli isishumi endlini kaThixo. Indlu kaThixo yayingenanto, wathembisa uThixo uzowasikelela ifenza kanjani. Namhlanje isizwe sakwaLevi asisekho, asisenaso isizwe sakwaLevi. Even namhlanje xa usiya elizweni lakwaSirayeli asisekho isizwe ekuthiwa sisizwe sakwaLevi. It's an ancient tribe. Yeva, sekukhona iJews zonke nje manje. Akusekho abantu okuthiwa zii-Levites. Khona abantu okuthiwa ngama-Isakari, khona abantu okuthiwa ngamaZebhuloni, khona abantu okuthiwa ngamaBenjamini. Abasekho abo bantu, sekukhona amaJews. Namhlanje iBhayibhile ithi akusekho mJuda namGrike nambhabhari nantlanga namhlanje. Masifunda ke ngoku incwadi yamaHebhere, Hebhere 7 verse 12 ithi ngenxa yokuba ububingeleli butshintshiwe nomthetho ngokunjalo utshintshiwe. Bani ongizwayo? Ububingeleli butshintshiwe nomthetho utshintshiwe. Uma ububingeleli butshintshiwe ngenxa yokuba sinombingelelo omtsha onguYesu, uYesu osiphe umusa wasinika umoya oyingcwele. Namhlanje sinikela thina endlini kaThixo ngokuqhutywa inhliziyo, ususwe umthetho kwafakwa inhliziyo. Bani ongizwayo? Zithi izibhalo ama-2 Thessalonians chapter 9 verse 7 zithi elowo makanikele ngokuqhutywa inhliziyo yakhe. Kutsho iTestament elisha, kukhuluma umpostile uPawulos, ngoba niphila zimfundiso zabapostile. Nansi imfundiso yompostile, yindaba ningafuna ukuyimamela yona. Namhlanje abafundisi baphatheke kakubi just because sishumayela intshumayelo nje, because kaloku bayazi ba abefundisi abangabaLevi. Yazini lona, abefundisi abangabaLevi. Akukho umLevi kwi-Gentiles. UmLevi kwi-Gentile akekho. Siphuzela idrink yami ade njuluka. Niyayiva lento bazalwane? Abefundisi abangabaLevi
enye into mayingane ihlala apha kwi-thick skull, kwi-common sense, kwi-brain. Abangabalevi abefundisi, bangabefundisi, bazinkokheli, bangabavangeli. Singeniswe phansi komusa. Zithi izibhalo asisekho ngaphansi komthetho, siphansi kobabalo. Awu, niyanimangasa isibhalo segrace niyasithanda, kodwa manje mase si-apply lo mthetho wobulevi niyahluleka, especially abefundisi. Namhlanje umuntu unikela ngokuthanda enhlizweni yakhe ukuze uNkulunkulu amsikelele. Omnye undikwetela uMateyu 23. Mateyu 23 ukabini ke. Kukho lapho abantu abaFarisi nabaSadusi babenikela. Bathe ekunikeleni kwabo kwazofika owesifazane wayengumhlolokazi owanikelayo. Isishuma sinikelwa siyakhishwa. uYesu wancoma owesifazane owanikela ngemali encane ekwakukuphela kwayo, because uYesu wayibona endlini apha sisuka khona, ebona apha thathe khona imali. Namhlanje wathi uYesu kulowo muntu lo unikele kakhulu, aba banikele kancane ngaloko, ngoba kaloku bona banemali eninzi, abekhipha nje imali bengenandaba, abesala nemali. Nilalela, asifuna amaHebhere 7 verse 18. Athi amaHebhere 7 verse 18, ngokuba umthetho omdala ususiwe. Nifuna ukuthini ke ngoneni? Ngenxa yokuba wawuweak, wawuntekendeke, wasuswa umthetho omdala. Umthetho omdala wawuntekendeke because wawusivalela thina uba masikholwe. Wawusivalela thina uba masikholwe. Abefundisi yabona xa ngabahlalisa phansi bonke, Nithani nivezele le ndawo ethi thina siGentiles masinikele isishumi. Iphi? iBhayibhile kwiNew Testament akumelanga nokuba ithethe ithi isishumi ningasasinikeli. Uma isithi umthetho omdala ususiwe, ububengeleli bususiwe, iclear lona, because isishumi sasinikelelwa kubabingeleli. Uma besisakhishwa ishumi, uMpawulos bengazuthi umuntu makanikele ngokuqhutshwa inhliziyo yakhe, ebezothi isishumi masikhishwe because singumthetho. Umthetho awukwazi ukubypass. Ebezothi everyone must give a tithe or a tenth according to the law. Ningizwile? Yekeni ke lento ningitshela yona. Ninikotela uMateyu 23 verse 23. Ndithena makawucacise la pastor uMateyu 23 kum, okanye ngizomcacisela. Nanoba kumele ndiphinde ndicacise nenze ivideo esithathu ndikucacise na. uMateyu 23 verse 23, uYesu ukhalimela ababhali nabaFarisi abajonga uYesu uba wenza kanjani. uYesu wayiphilisa ngesabatha, esenza izinto ngesabatha, beza bona. uYesu wajika wabakhalimela kuba babesagcine umthetho wawusasebenza, waveza inkohliso yabo uba isishumisi abasikhiphi njengokuba umthetho usitsho. Bazojonga uYesu uba wenza kanjani. Wabakhalimela uYesu. He did not require them. He did not require them uba mabakhiphe isishumi. Nyangizwe? Engandijulukisa apha. Enjuluke nasikhoka khona. Nizwile ke bazalwane? Anginazi ba nifuna ukuva kanjani. Anginazi ba nifuna ukuva kanjani. Ngihalela nibuze yonke questions. Yabona le ndaba yeshumi ngifuna uniphendula kuyona. Yabona kasokuthiwa ndiyingcaphephe yezibhalo, ndiyingcali yeBhayibhile. Ndithetha ke nje izibhalo siyaziphendulula. Siyazibheka izibhalo sizibhece. Awuthathi isibhalo esisapota wena. Uzobethwa nguThixo uma uthatha isibhalo esisapota wena. Ngabozi yenza into enjalo. Isibhalo sisebenzise njengoba sinjalo ebantwini. Ufuna ukhiphe ishumi sikhiphe ngokuthanda kwakho, hayi ngoba wena kuthiwe sikhiphe. I don't love people who talk too much. People who
bethuna kwaba bantu sasibafuna kudala sanuba selfish nina sanuba selfish sanusibona ngathi ngokuso right nina nidiniwe umuntu ngokuzwa uzathi umuntu wamfuna kudala ngo2002 azoku-inboxa ngo2025 hi Vusi what is the life ebengazi ne-English kela xesha uyaqala uyakhumsha ku-inbox what is the life wow usemhle nangoku like literally compulsory uyazibona ngoku umuntu ngathi ityiphi nantsike namatyala uyaqala ngokuza kuwe ngoku abencumi ngalibhabhathane libolekisa ngemali hayiba useright right unqabile ndicinga semazweni kalusi around on Dande kufuna apho namachamba apho hambela phezulu no Vusi wait man I'm going with the big guys amajita umuntu uyafuna ngusisters uyabona usisters uyamfuna unamachamba ngoba ubaselekazi imali ezikarafu bona izile queen ayakha umepha utsho ngeweek ndihamba nabantu abane-frontal ngozi iphelile ngoimali ezikarafu ngosecala natural banga social hey my sister yeah right hayi ya mani unapona hapo kula wena ufuna uthenga ikhandlela le-2 likhona phi ufuna ivovo saniba selfish saneliqala right guys nizenze I'm made to do the survival umuntu ngoxa ngathi nantsika ngoku ikati enestroke ngoku uyaqala ngoku hayi Vusi hayibo usekhona hase ndikubona apha ezifonini hey shut up what I'm saying what I'm do yeke le nto yoba selfish xa uzibona ibam ndasekhaya wena ngoku uginya nge-oxygen engathathi engenamandla live there together hamba nabahambayo stay to the levels thina umuntu wawusithini ngo-2002 hayi nanzi ndangenadatha And one thing common ngawo wonke amaphara athetha into enye yoba ndanikwa isigarethi ngumntu oyi-1 it was supposed to be for 1 day but eso sigarethi sanyuka saya kwezinye izinto bonke bathi yaqala ngosuku olunye nawe uvume wenze the same thing umamela abantu bakubhanxayo bathi i-youth yakho is supposed to be your best years batsho phofu bethetha ngotywala as i-best years bethetha ngale culture ye-groove as i-best years bethetha ngokungabikho responsible ngokudata multiple partners ngexesha elinye as your best years ba-referral to all that as your best years umamele loo nto nawe uhambe ushiya abantwana ube ngoqhusa siyathanda ukwenza ngathi kuthethwa ngemali nemfundo qha i-generational curses sometimes kuthethwa ngezi bad habits ninazo phaa kokwenu ningabantu bemfihlo enizibonayo phofu uba ziyaniqhekeza ezi mfihlo but anilwi against zona niyaqhubekeka nizigalela iparafini uba mazikhule instead anivani you in your 30s but usathi hayi asivaniswa ngabazali asivaniswa ngoomakazi in your 30s ungumntu omdala nje nawe utheni ungabayeki oomakazi nabazali aba banganivanisiyo udibane wena nabantakwenu nakho ubudlelwane xa ububona uba bubalulekile kwakude kudala phaa kokwenu umntu ongaphangeliyo wayengahoywa wayengumntu ongenaluvo xa kuthethwa izinto zekhaya engumntu ofunwa xa kufuneka amandla qhaba makacande makayofuna iinkuni makathini maka-organize izinto zelali because ungumahlalela nitsho nithi ungumahlalela khona angayaziyo yelali uyabazi abantu nezinto zelali makembe makacente iyadi makathini kwakusenziwa loo nto kakude kudala nangoku nawe ngosekuphangela wena ungumntu ofika nemimosa uhlala eTVini ungenzi next because kaloku uthenge igrosari awuzuva ngabo akho nto bangayithetha kuwo soze wena bakuxelele bayibo ntombi iphakama kaloku sincedise funeka uphakame xa kuthanda wena bayakoyika uyarhagamla yarhagama kaloku wena because kaloku nguwo othenga igrosari nguwo obondlayo phaa kokwenu akho nto bangayithetha nawe phinde uzosifundekela ngee-generational curses utheni singaqala silungisa ii-behaviors ezi zethu because seyi-generational curses nje iqale kancinci nge-behavior ethi thina sithini siyinkcenkceshela kunoba siyiqhawule nengcambu siyayinkcenkceshela sithethe ngee-generational curses but siyinkcenkceshela ezi behaviors zenza ezi generational curses sithetha ngazo sharp ne yebethunana sanusidika sanukusidika hayibo
Sadikwa nini guys into yokwahlukana kwethu into yoba uyi-ex yam it only lasts for 21 days. Then after 21 days was just South African citizens. We are just South African citizens. Uthi uyi-ex yam sine-2 months ahlukene. Hasi undidika mna. Sanokulingela beni rhuqule. Iphelile singabahlali nje baseMzantsi Afrika mntakababa. Xa undibona hayi uyafuna uba ufuna uyeka andiyo-ex yakho sundiqela kakubi. Sukulinga uqule mna. Unoba ndibona ngumntu hayi nandijola hayi nonsense. Yebethuna abantu benu banxila le ndlela babade banijongise like umuntu anxila ade akujongise mamelani andizongayithethi le bose bangixolele phaa ekhaya. Bose bangixolele ubrother wam uyafika unxilile. Xa efika like ukubona umuntu xa enxilile but abantu abadala bamqaphela uba unxilile kodwa thina siyambona uba unxilile lo mntu lo cause uyahamba normally and uyathetha into evakala akangathi ngumntu onxilileyo. Afika ubrother wam athi kutata ikhonto endifuna uyithetha kuni mama ndicela nisi. Hayi ke bese ndiqonda uba andizosuka ndizenze ngathi ndibukela i-TV ndive ndihlisa ivolume apha eTV-ni qonda uba ndike ndiyimamele le nto. Athi yebena bayanxila abantu benu. Athi ubrother wam eyi tata hayi ndifuna uthatha. Hayi bo athi utata hayi bo notata ke uzibethele uzithele magwele. Athi utata uthina mfondini athi hayi tata ndifuna uthatha kangangoba lo mntu ndifuna umthatha ukhona phaa kulaa ndlu. Athi utata hayi bo athi hayi ukhona mama ungalungisa izinto anxityiswe laa mntana ndiphelele kulaa mntana. Kutsho ubrother wam uthi ndiphelele kulaa mntana makabhinqiswe ngoku dala ndiyicinga le nto. Uthi ndimshiya guys abantu benu uthi ndimshiya kulaa ndlu. Hey ndibamamele lethu ingangxoli uba hayi buza le ntombazana ingangxoli. Athi utata ucebisa makwenziwe njani nyana. Athi ngomso makabhinqe lo mntana. Athi utata hayi masilindeni kusasa ndidibanise amadoda athile kubona uba makwenziwe liphi icebo. Ndizawuzama ukhupha into ekhoyo mna. Athi lo hayi nam ndizawuzama into ekhoyo. Bethuna bayanxila abantu benu. Hey ndiqonda andizuhlomla ndiqonda uba yazi andizuhlomla kule into andifuna uyingena hayi ke umama sithi yebethuna kusuke kuqhutywa luhlobo na isuke ikhaliswa ngolu hlobo into. Athi andifuna umphuncula tata lo mntana upha. Okay athi utata kuse kusasa utata abize utata omncinci afike utata omncinci. Xa efika utata omncinci amxelele uba hayi le ndoda ifike nento ethi ekuseni hayi bekuza utata omncinci hayi bo hey isiqubula. Athi yena tata hayi isiqubula kuthiwe makabizwe kulaa ndlu. Hey uzova xa yobiza yebethuna hayi bo. Uyabona manje nasebomini kuyafostwa. Ebomini kuyafostwa. Ebomini kutyhalwa ngesifuba. Yabona lento yoba nkene ofuna ukusizwa libana yo ndase kuyafostwa. Yonke into ofuna ukuyibona isenzeka uyafosta uyayipusha kutyhalwa ngesifuba. That is life. Ayikho into eziswa nge-tray. Kuyafostwa. Kukho izinto othi nxa usifunayo ufuneka wenza sure yabona this thing. Ezinye izinto zingangaphumeleli zonke kodwa this one will definitely be a success. This one will come into existence. This one I should win this one. Kuyafostwa. This thing yokuthi yo the smaller nyana setback wena so funa uzixhoma. No. Kufana nalanto yobana ukuze wena mhlambi uye kwi-vacations uzikhuphe okanye uthini funeka kube nemali eninzi iphi imali. There are times apho funeka you know what ngoJune we are going to vacation family siyaplana ngoJanuary we are going to vacation kule mali ye grocery sobani sithatha imali ethi sibeke ecaleni. We need to go out, we need to kukhona amaxesha apho funeka abantu ase uthi ngoku imali ungenayo ukhupha umntana wakho uthatha umntana wakho abantwana bakho uthi masambeni noba sigrosele noba sigrosalanga okusalayo ayizukwenza mahluko lonto masambeni bantwana babo. Telling you ke lento ukuthi uzozukhupha abantwana mhla kwazi 1 million izosuka phi million. Lento ukuthi uzozukhupha abantwana bakho mhla kwazi no stop that.
imali eningi izohlangana nathi endleleni kodwa ngoku ingakabikho we need to enjoy life. Plan ukuthi yabona this month, next month khupha abantwana bam, ndikhupha abantwana bam ndiyobavisa kamandi, ndithatha kule mali yegrosari, kule mali ndithatha ihalf, kule mali yentothile ndithatha ihalf, ndiyahamba ndiyokwenzisa abantwana bam. Kuyafostwa xa senibuya pha nabantwana bakho akho nto imali njengo ufika uhlale phansi nibuke ii-pictures. I'm giving you an advice, nibuke ii-pictures. Uzothi uhlele ubona imali ingena, ubone tin, ubone ukuthi hayi bo ngena imali, oh okay bizongena nini imali ningayisebenzisanga le. But you need to force things. Lokhu tyhale ngesifuba yabo ukuthi ube inkene oh mna injalo into enam, akho njalo into enam, uyatyhala business yakenesi lala macala uyatyhala until isebenze. Business lala macala uyatyhala until isebenze. Uzobeka phansi because abantu bazokuthini.